Tini DBU raadooneeti. Tini Sidaami Muslimi huurooti. Wodana assi. Kaajjisha hasiissahe hajo aana kaajjado ikki. Shotisanna agurte sa'a hasiissaahe coyi aana yannakki guddooti. Manchaamete ledo horonta sharrantooti. Lamunku xurtinannina. Manchaame xuru daafira hajonta diafidhino. Saeno xurasenni hagiirru macciishshamannose. Baarigaarikki wayi aana ha'ranni noottoha buko naqqootie yaannohetano habbooti. أين ال أين ال أين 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 الله ሰላምታ ይድረስ ለሁሉ ለተሳሰሩ በቃሉ ሚያገናኛቸው ቀጠሮ እነሆ ደርሷል ቀን ቆጥሮ ለእኛ መዋደድ ፈርድ ነው ጠርቶ እንዲያኖረን ጀሊሉ ከመሃል መርጦን ከሁሉ በዛች ቀን ቢለን የታሉ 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 ለአላህ ብለው የተዋደዱ የታሉ የታሉ ረዥም ነውና መንገዱ በእዝነቱ እኛን ያቀና የተስፋ ቃሉ ነውና በመዋደዱ የጸና እሱ ሰው ድኗል ከፊትና እንዴት ያስቀናል ድባቡ ፊቶች በብርሃን ሲዋቡ የተዋደዱ በሙሉ ተብለው ሲጠሩ የታሉ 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 ለአላህ ብለው የተዋደዱ የታሉ የታሉ ረዥም ነውና መንገዱ ያኔ ፀሐይዋ ስትቀርበን ላባችን ሞልቶ ሲያጠምቀን የፍርሃት ማዕበል ሲንጠን የአላህ ባክህ አድነን በሙሐባ ላይ አኑረን እኛን እርስ በርስ አዋደን ሌሎች በንዳድ ሲግሉ ከመሃል በለን የታሉ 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 ለአላህ ብለው የተዋደዱ የታሉ የታሉ ረዥም ነውና መንገዱ የታሉ የታሉ ለአላህ ብለው የተዋደዱ የታሉ የታሉ ረዥም ነውና መንገዱ የታሉ የታሉ ለአላህ ብለው የተዋደዱ የታሉ የታሉ ረዥም ነውና መንገዱ የታሉ የታሉ ለአላህ ብለው የተዋደዱ የታሉ የታሉ ረዥም ነውና መንገዱ የታሉ የታሉ ለአላህ ብለው የተዋደዱ የታሉ የታሉ ረዥም ነውና መንገዱ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Keerella keeshshitinoonni baxamaano macciishshaanonke techooti lemiina sayikki DBU raadoone qixxaawo eote macciishshinummo nashiidinni hanaffino. Qixxaawubba massagate ani Muhabbi Huseenihu tekinikete ogimmara Mushtaaqu Merihunna qixxaawubba dayirekte assate Jaafer Tunsiisihu ledo'ne keeshshine. Techonke qixxaawubba lamalate odoo aansineno Umer binu Khaxaab radiyallahu anhu heeshshosi xagge Ustaaz Ahmed Muhammedinninna goofimarchohono diraama diibi'unni yitanno qixxaawo ki'ne widira qolle sayinseemmo. Ayirraddu macciishshaanonke qixxaawonke yannase agadhite ki'ne widira higge sa'anno. Keeshsho'ne ki'ne ninketa ikkitino diibi'u raadoone ledo ikkitanno gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Xa kayinni odoo macciishshantanno yannaati odoote widira hinge sa'neemmo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Keerella keeshshitinoonni ayirraddu DBU raadoone macciishshaano. DBU raadoonenni lamalate odoo haa'ne shinqoommo'ne odoo shiqisheemmo'ne ani Muhaabdi Huseeniho. Kuubunnihu abiyootawe gashshaanchi Fidel Kaastiro fooliishshi'ri. Kuubootunna alamete kalqe Fidel Kaastiro reyo agartunku 10 diro ikkinohunna mite mite yannara reyino yinanni dudumbanni keeshshinoonnihu ilamihunni onsaa dirisinni tenne alamenni reyotenni baxxinohu tenne sayinsummo lamalaraati. Bashshoo Kuubu gashshaanchi Fidel Kaastiro mannoomimmate qoossora sharramanni keeshshinohonna galchimootu ledo gurcho hedo noosiho. Koliddu manna ikkansanni calla taalo mannimmate qoosso afi'ra hasiissannonsa gede hedosinni mittimmasinninna wolqasinni gaaramanni keeshshino bareeda gashshaanchooti. Galchimootu woy waajjuullu hedo koliddu wo'ma manna dikkitino Kaaliiqi ninke tu'misenna biifise kalaqinonkereeti. Ninke alame gashshinammora kalaqammoommo mannaati. Koliddu kayinni ninkera soqqamaanonna hajajamaano ikka hasiissansa yitanni gurcho hedonsanni alame burraaqqu yannara Wodiidi Afrikinni Nelson Maandeella tenne gurcho hedonsa effire giwinotanna wo'munku koliddi wolaphora sharramaancho ikkino gede taje farcidhanno. Muli yannanni tenne alamenni reyotenni baxxinohu bashshoo Wodiidi Afriki gashshaanchinna koliddu wolapho sharramaanchi Nelson Maandeella manchi beetti amasi godowinni umisi qarrise ilama hasiissae ilama hoogi geeshsha tenne uulla aana hee'ranno woyite manna gawajjikkinna hattono umisi gawajjamikki hee'ra hasiissahonsa yaanno. Kuni uurrinshisi waajjuullu ledo albanna badhe ikkeenna lemiina lamala diro usuru mini keeshshino. Hattee yannaraati Kuubaho raggetenni adhinanni gashshooti Nelson Maandeelli hedo irkisannohu. Lowo geeshsha keeshshikki Kuuba gashshate kaayyo afi'rinohu Fidel Kaastiro galchimootu hedo digaraho Nelson Maandeella yaanno gedeeti yee anino kunni gedensaanni Maandeelli qotira uurreemmo yee murci'rinohu. Qotira Kuni kaajjadu midaadisi egemmama giwinonsa waajjuulli Fidel Kaastiro iimano ikko uullano hee'ra dihasiissannosi yitanno hedo aana sumuu yitanno. Mancho Maganu agurranna mannu shaa didandaanno yinayinte gede CIA lee xibbe higge shoote wo'naalsha assitino hayyo di''ikkitinonsa. Sijaara wiliishsha baxanno Kaastirora sijaara lawinse loonsoonni bombi wo'naalshi ikkikki gatino. Aanteteno mannu lubbo fushshate hexxo mu'ritaakkiri waa daahanno gandi giddo waammoonni fanjennino reekkinni gatino. Mala'lisannohulla Kuubu qansooti baalu Kaastiro shaate wo'naalsha assite hoggenna mittu Ameeriku qansichi Kaastiro shaate mixire Kuubu qansichimma adhi gedensaanni isira kaameela oofannoha ikke kaameela kibbisiise iso shaate hedirono oofaanchu reenna Kaastiro gatasiiti. Kuni kowiicho hee'reenna Kaastiro wo'munku koliddira taalleenyaho nyekkeeramannoha ikkanna gobbanke Itophiyaho kayinni baxxino galati noosi. Bashshoo Sumaalete gashshaanchi 1999 ilamate dirinni Itophiyaho fanino olira Kaastiro Itophiyahonna Itophiyu dagara lowo golo ikkino. Sumaale agure Itophiya kaa'la dandoommohu yaanno Kaastiro. Lamenti Afriku gobbaati, lamenti koliddaho kayinnilla Sumaalete gashshaanchi Ameeriku anga cu'mire Itophiyu gobba adha horonta dihasiissannotenna Ameerikuno hakkiicho adhi gedensaanni wo'manta Afriku gobba adha isira shota coye ikkitannota buuxateeti yaanno. Alamenkera hufe keeshshinohu woy alamenkera hufe keeshshinohunna qiidado ola yaamamatenni afaminohu Somaaliyaho Seyd Ameerikunni kaa'lo afi'ranna Itophiyu wottaaderaawe dargete gashshooti gashshaanchi koloneel Mangistu Hayilemaariyam kayinni Soveetete mittimmanni woy Raashiyunninna Kuubu mangistenniiti. 15 kume wottaadara soyinohu Kuubu gashshaanchi Fidel Kaastiro dargete gashshooti yannara Viiva Kaastiro yaamamatenni Itophiyu giddo su'misi qaaqquullunni geerru geeshsha woshshamanni keeshshinota dhagge hasaabbanno. 1995 ilamate dirinni Itophiyahonna Sumaalete mereero ikkino olinni 4,000 wottaadari reyinoha ikkanna Itophiyu wottaadara qo'risiisatenna kaa'latenni egennantino bashshoo Sooveetenni 63 wottaadari olaho anga wodhitino wodiidi Yamanenni 100 wottaadari reyanna Itophiyunna Sumaaleno insa widoonni 2,000 wottaadara hooggino gede dhaggete fooliishsho giddo cibbinoonni. Bashshoo Kuubu gashshaanchi Fidel Kaastiro reyo harunse Itophiyunna Sumaalete dagawiinni babbaxxitino hedo ka'anni leeltanno. Itophiyu daga Fidel Kaastiro ayirrisatenna guwisatenni qaagguro Sumaalootu kayinni Kaastiro dhaggete soro loosino yitanni tuqu xaadooshshi woy sooshaal miidiyaho fincitino. Sumaalootu Kaastiro Itophiya kaa'la hoogoommero Ogaadeeni Sumaalewiinni dibaxxitannonka keeshshino yitanni gaabbotenni fugantino duume hindiiddo wi'litanni leeltanno. Itophiyaawiyan insa widoonni Kaastiro Afriku gobba kaa'late afaminonna badhe hajoommo yee sammi yiikki hedosi fushshe coyi'ranni keeshshino bareeda gashshaanchooti yitanno. Hanqonsa adhite tuqu xaadooshshe furduggi yitino Somaaliyaawiyane Fidel Kaastiro yaa ninkera Iraaqinna Joorji Buushi gedeeti. Wolqa assitoommenkero alamete deerri yoote mine uurrinseemmonka xaano ikkiro Sumaalete aana busha dhagge wodhe saino massagaanchooti yitanni unuunansa gotti assite runtanni leeltanno. Itophiya lede wole koliddo Afriku daga kayinni lowo manchi wo'mante yannara qaagamanni hee'ranno. Amanke gobba baxamaanchi, amanke gobba baxillaanchi keerunni fooliishshiri, dancha haqi anni bi'rote kalaqaanchi koliddu baxaanchi yitanni reenowano mare gashshaancho ikkara halchitannosire labbanni leeltanno. Goofimarchono mereerima hedo Ameeriku hattee yannara Sumaale amade dargete wottaadara qeeloommero umisi hexxo wo'matenni sae wolootahono dielanno yitanno. Hatte yannara Sumaale amade Itophiyu daga qasanni keeshshinohu xa kayinni kawaanni hee're ka'iido qasa xawo fule umisi hasatto wonshi'rara gaaramanni noo gede xawissanno. Odoote ledo Muhabbi Huseeni keeshsho. Gatino DBO raadoone qixxaawora miilla'ya agartanno. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. الله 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 الله. Ayirraddu macciishshaanonke macciishshitinanni heedhinoonniti DBO raadoone qixxaawooti. Aanteteno siira woy Umar bin Khaxaab radiyallahu anhu heeshshosi dhagge yitanno qixxaawo Ustaaz Ahmed Muhammad qixxeessiyo widira hinge sa'neemmo. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار في تبليغه فجزاهم الرحمن خير ثواب. ما بال أهل الغي قال لسانهم وتجرؤوا ورموهم بسباب. سبوا خيار الخلق من لهم العلا ولهم مقام في ذرى الأحساب. من قبل صرح أعوج عن حقده في سب شيخ متق أواب. يا ثاني الاثنين في الغار الذي شهدت له آيات خير كتاب. واليوم قد صدع الخبيث بجرأة ووقاحة من كافر كذاب. هذا النبي محمدا في عرضه سيعمه ذل وشر عقاب. هذا النقية من تقل المصطفى فليخزأن فسعيه كسراب. تلك أم المؤمنين وفضلها يروى لنا في سورة الأحزاب. يا أم إني قد كتبت مدافعا والدمع مني كالندى المنساب. من ذاك يجرؤ أن ينال لسانه من زوج خير العجم والأعراب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله بعدد من صلى عليه، وصل وسلم على سيدنا محمد وآله بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله كما أمرتنا بالصلاة عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله كما يجب أن يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله كما ينبغي الصلاة عليه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموضوع الذي أذكركم اليوم عن سيرة عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Macciishshammo'nera woy qaagisammo'nera hasi'roommori ise 1408 albaanni tenne addunyaa aana dancha dhagge loosse sa'eyo mannooti giddonni ikkinoha Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu ikkitino dhagge lowo dhaggesi giddonni shiima qi'mide kaentinni macciishshammo'nera yoroommo inshallah. Dhaggeno maayyaanno uminniiti barru mitto barra Umar ibn al-Khattabi hura Bayt al-Maqdasetenni dabdaabbe dhaggeyosi yaate. Dabdaabbe sibsaba takaffalawo gede yitaati dhaggeyosi. Tenne dabdaabbe meseretenni lowo mangistaate yaate, lowo gobbubba mangistaate gamba yite ka'eentinni Umar ibn al-Khattabi sibsaba woshshiteyo yaate. Kaliifa ikkasinni kainohunni yaate lowo nugusaati nabiyyu alayhi salaatu wassalaam alamete soqqammoye nabiyyichaatinna hakkuyi gedensaanni nabiyyu adduniya agurre ka'neenti ha'ni gedensoonni Abubakrinni qaxxale kaliifa nabiyyu kaliifaati yaate. Isliminna konne alamete iillishara xirate assanni keeshshewo manchooti. Tenne nugusimmasinni kainohunni Bayt al-Maqdasete mafcha asrakkabate woshshiteyo dabdaabbe dhaggeyosi yaate Umar ibn al-Khattabi hura harinshosi gari እና woshshami garinna hare iilli gari በጣም garramaoha ikkeyo daafira taariki calla nabbawe kaentinni agura ikkikkinni taarike tini timirte uyitawonkete ikkiteyo daafira ninkera rosicho ikkitawo yee hedoommo daafiraati tenne zamani mannira inshallah. እና ዑመር ኢብኑ አልኸጣብ ስብሰባ woshshami yannara harate yanna daggusita harate kaita mayinni harawro hizbe yaate beytelmaalete gaala adhite ka'eentinni beytelmaalete gaalinni hari yitusi yannara la diikkao kuni hizbete gaala adhe ka'eentinni gulufe haranna doogote mittore ikkituha ikkiro godda'antuha ikkiro hizbete woxe itootto yee ka'eenti maganu xa'meero malse mamii afireemmo diikkao kun hizbete woxe dikkiseemmo yee ka'eentinni umisi gaalchonni Harara kaeo gedeeti taarike yitannohu. Nugusa ikke hee're, subhaanallah, ninke zamane baalesilxaanera mitte gobba gubinyite hadhara ka'wa ikkiro damoozinseno addi hee'reenna, subhaanallah, protokole hayineenna mageeshsha wossannayiro afa dandaanno yaate. Mannu 100,000 ale ikke woyim 100,000 gadama ikkawo woxe maddambeennaati harawo yaate, hizbete woxenni mitte gobba gobanya'awo woyte. Umar ibnul Khaxaabi gin mangistimmasi ayetennino di awwodaaddarrayite lemoo gobba ale nugusa ikkewo manchooti yaate. Konni garinni tenne nugusimmasinni hee're la hizbete gaalcho adhe kaenti dihareemmo yee umisi gaala hushe mitte gaala noositenni hatteenni harara kaeo. Aye ledooti harannohu? Nugusahona lowo wottaaddara askattale harawonso aye ledo hariyoro hanni dhagge kultaankeho mayitawo? Mittu borojjichisi ledo sinqe qixxeessire mitte gaalara lamunku tara tara gidditayi hadhawo gedeeti yaate. Subhaanallah, nugusunna borojjichu taalo ikkewo mangistimma loose sayisewo yaate. Subhaanallah, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mitte gaalchosi adhe kaentinni borojjichu ledo sinqesi adhe doogo jammariyo yaate. Doogo onsa higallayi ha'nayite Madiinatenni kae iske Beetal Maqdasete geeshsha, Filisxeemete geeshsha yaate. Konni garinni hadhanna hadhanna doogote caammisi taeo yaate. Doogote xeertinyinninna kinnatenni caammisi taeenna Umar ibn al-Khaxaabi caammasi siqqote wore qoteho rarraasire hariyo gede taarike kultaankeho yaate. Subhaanallah, nugusa ikke heere harinshonsa gari hiittooti? Kayinni isi nugusahona yaw gaalu yannate makiinaati, insa yannara noo idaye makiinaati yaate gaaluna. Konni gaalira isi nugusichahona gaalaho isi gulufe borojjichu marra anna harinso hiittoo garinni hadhi yitaa woyte, dhagge la hariyo gari Umar ibn al-Khattab gaalu aana fule borojjichu massageenna mitte juuze qara'e kaeentinni mitte juuze gudaa woyte Umar ibn al-Khattab dirreenna borojjichu tara gaalu aanira fulaa yaate. Gaalu aana ofolleenna borojjichu hatto Umari qara'inte gede mitte juuze qara'e guda geeshsha Umar ibn al-Khattab caammasi mitte anganni rarraasire wona tainoha mulla lekkanni gaala massage kaeentinni harawo yaate. Borojjichu ledo tara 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 mitte juuze likkeeti yaate tarinsa gaalu aana fultawo. Subhaanallah, nugusa ikke heere kaeentinni nugusahona borojjichoho yaate, borojjichoho ku'u ati massagge hara noohe diyiino Umar. Subhaanallah, konni garinni hadhanna uddire hariyorichi maati lawaa'ne? Umar ibn al-Khattab tenne nugusimmasinni hee're 11 darga taeo kobborta uddireeti harayi nooho yaate. Haranna haranna kobbortuno hiikkiyoho lawi'ne? Di hoccuyti qaaffisaminohunna lalu qodinniiti qaaffinsoyihuna, hoccunna qodu difiixoontawona qaaffinsoyinku giwe tatta'e rarra'e noo kobbortaati uddire harayi noohu, isliminnu kaliifa ikkeho radiyallahu anhu. Konni garinni hadhanna hadhanna marte iillitara iilla rakkaa woyte taru tarunniiti yaani giddita hadhayi noo gala hadhanna hadhanna Beetal Maqdasee e'nayi yannara gaalu aana ofolle eate tari ayera iilliyo? Borojjichoho iilliyo yaate. Umari tarasi guxxiyo yaate. Gaalu aana ofolline ha'nayiha mannu agare noohu gin nugusahona lowo wottaaddara askattale kaenti daanno yeeti nugussa addi additi gamba yite agartayiti noohu. Umari hiitto ikke daanno, hiittoo borojjo hiittoo wottaaddarinni ajjabame daanno yite agarte no. Gin Umari hariyo garinna insa agarte noo gari taqaaraane ikkeeti leelliyoho yaate. Subhaanallah, hadhe kaeentinni nafara iillitaa woyte, gubaete darga iillitaa woyte, Filisxeene yaate, iilliyohu borojjichoho yaate. Gaalu aana noohu borojjichuno Togo yaannota assaawe shiqishiho yaate Umar ibn al-Khaxaabihura. Yaa amiira al-mu'miniin ati nugusichu uulla hadhanni gaala goshooshshe massaggayi hadhanna ani borojjichu gaalu aana hee'reenna tini nugussa ate agarte nooti la'aente anera kawiichi digabbaahona ani dirreenna taru anehano ikkiro gulufi ani massageemmona yii. Ati nugusichu uulla hadhanna ani borojjichu uulla dihareemmo. Umari mayyee qoli malse ajaa'ib garrantawote yaate. Dhagge anabbawe calla agura ikkikkinni timirte uyitaanke yee hede shiqishoommohu tenneraati. Mayyii nugusicha ikke hee're kaliifa ikke hee're subhaanallah isliminnu borojjichono mootichano taalo assiyoho yaate. Alhamdulillah. Umar ibn al-Khattab mayyii taru ateho iddilekkinni taru ateha ikke iilleyo daafira konni garinni heedhe e'akkiina agurte dirritooti dirritooti noottowa hee're. Ati ani atenni marooreemmo ati ati manchoho ani manchoho ani atenni mayinni rooreemmo noottowa hee'ri yaannota qole kaentinni Umar ibn al-Khattab mitte angasinni caamma amaxxe raasire yaate mitte anganni gaala amade Filisxeeme e'awo gede goshooshayi hee'reenna mittu sahabichi Abu Ubeyda ibnu Jarrah yinannihu radiyallahu anhu xeertote hee're la'awo woyte wonanni agarte noo eecho huneeta laisootinso disooti yaanni daye shiqqi yee la'awo woyte konni garinni eawo gedeeti Umar ibn al-Khattab daye kaentinni addinta masinohu Ubeyda yaate addinta masinohu daye kaentinni yaa amiira al-mu'miniin ikkite nootto gari maati hiittooti hizbi agarte noohehu wole wottaaddaruyi ajjabame eawo yiteeti agarte noohu qolte dagano mayitaanke ati konni garinni konne kobborta togo tattainoha uddidhe borojjicho gaalu aana worte ati amadde kaenti hadhanna lekkakkino laeemmote mulla lekkayi nootto mayi kisihe ma ikkiteeti togo ikkite kaenti daggayi nootto hizbete albaanni yaanno Ubayda. Umar ibn al-Khattab mayyee qoli malse subhaanallah ati tenne coyi'roottoehu tenne konne coye coyidhe xa'moottoehu ati Ubeyda ikka hoogoottoro Ubeyda daraja kule yaate. Allahanna nabiyyu alayhi salaatu wassalaam baxillaancho ikka hoogoottoro layinkita amiinu hazihi l-umma nabiyyu alayhi salaatu wassalaam yine ka'neentinni afiinsa masakkara hoongoomme ikkoommero atenna ane mereero lowo gibbo kalaqantaonka hiitto yite togo yaattoe hiitto yite togo yaattoe ayirrinyu ninkera uddanotenninna gaalunniitini yee kaentinni dhagge albinsata amirul jaahiliyyate giddo loosiyo dhagge kayise kaentinni coyi'rawo yaate Umar ibn al-Khattab mayitawota ninke konni albaanni alame sanaxxaltiyo yannara badhenge keeshshinoommo mannaati mimmito moyichu gede mimmito inteemmo mannaati labbaahu ilamiro lossi'nanni meyaati ilantuha ikkiro lubbote heedheenna waammeemmo mannaati yaate. Ninke konni albaanni dimannimmanna insiisu gara hee'noommo mannaati yaate. Konne manna tennenni tenne bunshenni fushshe kaentinni ayirrisankera yere Maganu isliminna oye isliminnu ayirrisiyonke ayirrinyimma ma ajeenna uddanotenniiti ayirrinyu leellaahu mayira yoottoe togo yee kaentinni tin togoo misikire nabiyyu uyinohe daafira ko daraji noohe daafira gati digiwammeemmona yee kaentinni wole manna ikkoommero atinni ani giwammeemmo coyeeti coyi'roottoehona yee kaentinni Umar ibn al-Khattab Abu Ubeyda yiino coye hakkiicho agure a'azzana Allahu bil islaami yee kaentinni subhaanallah Maganu ayirrisinonkehu ninkera isliminna uyinke barraatina di uddanotenniitina yee kaentinni konni garinni eawo gede ikkeenti ikke ha'ranni no yaate subhaanallah konni garinni earaati yaate Beytel Maqdese subhaanallah. Tenne yannara ninke yannara yaate beteley ninke zamanira addi addi baale silxaanna subhaanallah borojjichisi ledo mitte doogo hara agurrena tara baale silxaana yaw isinni ajaahu ledo nafu mittowa dihadhaokki gede giltsete yaate tini gaalaho borojjicho aanaanni gulufi yine ka'neentin amade hara agurrena nugusa ikkine hee'ne mittu makina gabbiinaho nafu manna worte dihadhawo yaate xaa zamani baale silxaane tini dhagge macciishshantoommensaro danchaho lowimma leeltaaho subhaanallah Isliminnunniti ikkinnina woy uddi'noyi uddanonninna meessa meessiniito kaffi assatenni diikkino. Meessa meessiniito kaffi assine likkenni Maganu ziqqi assaa yaate. Maganu uyino daraja Maganu darga Maganu afawo subhaanallah. Hakkii sa'uta ayirrinye manchunniha manchu daraja Maganu leellishi ikkiro mannaho afaho ikkina manchu umisi daraja afe kaeentinni manna woro qole la'a lowo geeshsha hoolantinota ikkiteyo gedeeti tennenni tamaarreemmohu. Ati baale silxaaneno ikki masjidu imaamano ikki ati mitturichino Maganu uyinohe isliminna Maganu diine tamaarte kaeentinni manna maraxatto marra'atto gede assiyohe ikkina mannimmate atino isino mannaho mannimmate taaloho hizbekki gamba assite amada hasiissaho yaate. Ani ki'nenni rooreemmori dino yite roorrimmakki ayi afawo mannu umisi afo ikkina ati ateneeto kaffi assa dihasiissaho yaate anenni jammare subhaanallah. Hattono silxaanete aana nootto manchi ateneeto afate ani ayeeti yite kaeentinni afate tini Umar ibn al-Khattabi dhagge lowo timirte ikkiteyo gedeeti tasfa asseemmohu subhaanallah. Togoo mannaati tini baatto geegiissiteyo yaate konni albaanni lowo geeshsha garrantaonna mararsitawo dhaggeeti tini zamaninke manna la'neemmo woyte subhaanallah. Bexaam garrantawo dhaggeeti. Allaha macciishshe kaeentinni xaqqa'mawo manna Maganu assonke. Ninke darajanke woro qolle ninkeneeto shiima assine la'nummoro Maganu lowoha assawonke kaffi assawonke yaate. Mannuno ayirrisawonke gede mannu daraja mannu dargano daraju heerawonke assawu ninke dininkeneeto kaffi assinummorootina ninkeneeto ziqqi assine la'nummorooti mannuno ayirrisawonkehu. Umosi ayirriseyo mancho umosi ayirrado ikkasi umisi afa dihasiissawasi manchi beetti. Mannaho afaasihu ikkina ayirrado ikkasi mannu afosi mannu afe ayirrisosi ikkina ani ayirrado. Tenne yannara maati la'ne mitto darga addi addi darga babbaxxiteyo darga loossate darga ikko mite mudiirimmara maranxoyi manni laazimi ihtiraam ihtarimni ilaallu. Ayirrisa hasiissaho ane ayirrisie yitawo qaalaate wodhitawo yaate subhaanallah. Insa ku'litawo yaate ayirrinsa insa babbaxxiyo darga salaatu yannano ikko በተለይ salaatu yannara jaahilimmate yaw qirincaafe kisiyo mannootino babbaxxiteyohu yaw hee'noommo gobbara tenne Arabete gobbara በተለይ salaata sagandara umosi wole zeega ikkeyo manni lekka xaadisara shiqaa woyte xeertidhawo uminsa lekkate bakka xeertidha uminsa lekka agadhite agadhiteyo gedeenniiti sagadde fultawo subhaanallah. Allah yisturu yaate. Na togoo gari giddooti hee'noommohuna kuni gari lowo geeshsha hasiisaho Maganu biddi assonke insano ninkeno noo hee'noommo maxanenni mannootu ledo noonke alaaqa yaw ninke mannu ledo Ayirraddu macciishshaanonke qixxaawubbankenni lowo rosicho adhitinoonni yine hendanni goofimarchu qixxaawo widira hinge sa'neemmo. Iseno DBO diraama yitannote mitteenni harunsino. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع هو مرضاة عظيم المنة وهو المعطي وهو المانع نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع هو مرضاة عظيم المنة وهو المعطي وهو المانع والإحسان لمن في البشر لهما حق بعد الله أمي وأبي صانا صغري فإذا رضي رضي إلهي والإحسان لمن في البشر لهما حق بعد الله أمي وأبي صانا صغري فإذا رضي رضي إلهي أمي وأبي أمي وأبي أمي وأبي ارحمهما ربي أمي وأبي أمي وأبي أمي وأبي ارحمهما ربي. Ooso Muusa hattee saadda minira qolle hanni Useenniwa mare dayemmona isino hee'raro dafoommona. Affini yuummota lai ka'a higgaano hattee saaddano gamba assine qoltine ka'ine hattee huleno cuffe raayitinoonte. Bunnano gafidhe hanni woy ledo doodangeemmo isi ledo. Ai hee'raro dafoommona mare dayemmo. Melimpah damainya ku rasakan Ramadan bulan Al-Quran mendidik jiwaku menduburkan iman harapkan terus bersamamu selamanya. Use aadde mini manna Useen salaamu alaikum. Wa alaikum salam. Keere amaanella. Amaanella onsoommo mannu nafaran. Khadija badiso ama. Ay hakka gate higge fulte olambo e mine dino lambo. Atilla nootto. Ee kawaanni higi hanni. Keereholla. Keereholla. Mine no kaisi. Mine hee'neemmona hanni mine hee'nona. Dikawiichino machaeo kune qarru dino dancha bayichooti. Mini diroorankena hanni mine higi mannu mine noona ei. Maayye e'nosiyya. Sepanjang hidupku, oh Ramadan. Oo Kadir. Yee. Hiittooti ma hoshsha hositto? Hoshsha danchatella alhamdulillahi rabbil aalamiina. Berono juma wolewa rittonso saffate hasi hoogumma. Ay xaqadoommona dibadhe hige daammo. Saada teeno minira qola hooge hattee saada biddi assire badhe hige isi salaata azaanne ka'neennalla daammo. Ee. Ee ma hoshsha hositto baadiri mayi no? Ay hoola. Inawewe. Ee. Alhamdulillahi xaano ikkiro ninkera Allah dihunnonkena. Alhamdulillah. Isiliminna uunke wonte ninke dihunnonke Allahana. Maganoho shukure iillitosi. Masseemmo ane magaabbissae yoo. Ee. Taaga woy annuwanke ninke diqaraisiissu woy ninke qaaqquullinke ninke yinummota ikke diqarai diino tamaari xaa oosichi ikkino gari fula hoongoommoti calla gaabbissunkena. Ee. Diine xa ani di qaaqu mitu anera mine Muusa yeemmohu. Ee. Di yannate gede silke amadino. Ee. Qarriseennae maassirattora qalaantichu hereeti silke oommo. Ee. Hakko beetti mine Ee. DBU yinayiti budunete gurupete yiniro diafeemmona di ani hakko goxoommo hee're macciishsheemmo ge mineetina. Ee. Mito woyte amateno hatto yaanno. Ee. Hattee gurupenni macciishshayi Ee. hara haranni Ee. di isiliminahonna cooreeri baxiseyoe bero barra. Ee. Birenku ani kuni haafa yee ikkaalla yeemmo. Ee. Di togoori no yee diinete daafira yee kae hasaawina. Ee. Ise DBU seericholla afittoni di iseeti ane abbitinte ete geeshsha ise ate afoottoreeti. Semangatku itu sepanjang hidupku, oh Ramadan. Maayyena ko Ee. gobba Maganu diinennita diine ragidhaata Maganu asso. Ee xaano ikkiro Allahra leelto. Ee. Ee. Alba akaakkanke annuwanke diine amaddinona kayi loossaa noori giiratenna kinchunni muuqitanni siqqichote sa'inona. Xa kayinni ninke yannara diine anfe ka'ne Maganunnita anfe amaxxineemmo manna assinonke. Eewa. Ani hakko di masgiida maroommowa Maamado beetto rodiidayano qaaqqu shiimahollana assanno daawa ditashshitino. Eewa. Diinennire hasaawanno kuni qaaqqu Ramadaanire massirattora. Allahu akbar. Allahu akbar. Ramadaanire koye tittire kula. Ko qaaqqi te Ramadaanure kulanni diinennire hadhanno gara diine mannu iimaane afi'nanni gara hasaawaa ko qaaqqi. Macciishshoommo. Mannu macciishsheyo tashshi assire. Ayi diinenke di laeemmo wote ko qaaqqi yaannore adhaahu mannu rooru dassi assireenna diinete te Ramadaanu guddahe salaatunnita fadilesi gudise hasaawino qaaqqu. Ittire. Allahu akbar. Allahu akbar. Kee afammora abbi'e. Ninke qama'na hasaanseemmo saate nafa lowonta diqoocca'inonke ninkera nafa. Ninke diinenke hunnoommota akaakkanke bire albi annuwanke huntewota hunnoommota qaaqquullu shiimmaaddu amadde barra fushshite. Ninke huucci'nummo garinni. Xa ninke diroorte kuna xa ninkera tamaare ikkiteenna ko qaaqqo halchoommohunni ani baxiso hakkoyeno hige eessoommo quraanaho harino quraana hare agure daye timirte hareemmoe timirte roorsiroommoe higeenna huucce hooge amate ledo badande honge agurroommo. Dianfoommo hakkoye baxisokkire anfoommo. Taba galamootto lowo geeshsha. Masse fushshaati waalla afiyona yootto gede te macciishshinoommo. Hi Anna, keerosini? Lai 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 kune lai lai daye hakkoye. Gobbate gara lai oosonke gara lai. Agurilla ane ledo teena isi. Mamii daatto ko? Ani keerosinilla yoommo maahunummo wolere keerosini Anna. Hay yaatto ninkeeti hay hay mannu mule noohano disaalfatatto. Muse Anna daa. Anera daae anera daae isi huniri dino ane ledo sollana ati kayi mayra raa yaattosi. Timirte tamaartaa nootto kayi? Xa nafu timirteewi daanni noommo. Kuni badhee qasootto maati? Daftara timirte tamaarrayiho. Daftarra kiisete qancharaten goye beetto'ya di daftarra angate amaxxite oosote gede hiroommore baalankare anga amadde dara. Ninke ikko pirogiraame noo hala'line ha'neemmo wo'manka tiroottoe daftarra duhe harammora hasiro baalanta pirogiraame noo hala'le haroommo. Porogiraame ati hiitteeti ani afirummo sette daftaraatina ati porogiraame addita fushiroottoti no? Settenka gudinse dunke ha'nayi. Mayira hirammora laittoeyya? Addi additi wole mitto wole barra adhine ha'nayi ko'e wole barra adhineeti ha'nayihu settenka di mitte dunke ha'nayi Anna. Maayye coodhinita heero'ne. Hello my friend, how are you? እንዴት ነህ? Peace ነው? ሰላም ነህ? አዎ እባክህ ደርሻለሁ። አይ father ናቸው እባክህ የት ቆይተህ ነው እያሉኝ ያስቸገረኝ። ያው የእነሱ ችግር መቼም አያልቅም። Okay በቃ ትንሽ ቆይቼ I will call you okay? Ko beetto okay aneeti ko okay ane yiitto. Okay yaatto ati ane okay. Ha okay ollolo yaate okay. Useen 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 hatto Okay okay yaa ko ishi yaatewe. Okay yaa ishi yaatewe. Hatto dassine Useen qaaqquulle. Ati tamaarte ane tam okay ta anera tamaarsiisa woddaano. Macca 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 suutalla. Macca gurisi macca tisite nooe macca tisite nooe. Kwe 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 like albaki kwe like Yannate oosooti agurree hatto dassine. hiitto asse afeemmo giiramumo allaa'leseemmo assireemmo iso timirtete soqqe noommo yeemmo isi kawaa okeya kawaanni fireendoota kalaqira agari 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 Hatto Allah biddi assona Useen. Agurisi yaana agurisi eyya agurisi eyya agurisi eyya. Agurre agurre. Iso ani keeri olla yoommo beettu ledo hasaawummo gowaddanya jaala yaatila silke dowwole hasaawummo maa hunummo ani ki'nera xamarichootunummo masseetinoe xa qarru maati. Xooqiro dagurree oosichu. Qarrikki baona too coo'ne mannu alba dange too coo'ne kun okeya to maati ha ollolo yaate asseemmo Agure yoommo agure yoommo. asseemmo hedi agari ane asseemmo hedi asseemmo hedi Agurre alla yannate oosicho Useen. Xa qaaqqu hariwote yeemmo anenna wonnanku qaaqqu mule heerina dinayana yannate oosicho Allahu biddi asso ikkiina yinannati ani sheekootu aanano anfoommona. Tii moccasi muccuri hakko reyanno lubbo fushshummorona gosa oso qara'e kuna mannaho habbiyorira kuna masgiidaho dancha ifaaje uta heedheenna anera kowiicho oke oke yaa silke dowolaae Massinayiti timirtetenna yannate garinniiti. Selamanya Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati Ramadan, Ramadan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baxxisanna maaho mitore shorra halawaatto illeno mite gede ikkitino dikeere olla. Keereholla qaaqo'ya ma ikkeemmo ballo kuni qaaqo aya Qaaqqo koye egenno qaaqqo. ayaho isi Mansuura yaa koye qaaqo koyeeti Ina di Mansuuri saliho yinayihu isooti tenne yinayi qaaqqi koye gobba raassaano yinayihu isooti. Beetto'ya koye qaaqo mito arseennalla koye qaaqo ballo tiyo isi arse ballo ramadaanunni iso ramadaana tirsiisaa daraja iilleenna isi ledo aarameetilla beetto'ya. Mayra aarantinay togo anna iso shorritine xakko xooqe sayo isooti iso shorritinay heedhunay ki'ne wonnanku. Ee qarriseennae di-oke yaa ani koye ani hasaawisanni gosa oso timirte tamaarte daftarra gudisse adhite adhaa wote anera addi timirte tamaarsiisaa dinoe koye quraana harisoommohu quraana agure dayan timirtete aanan ane godo'laa dinoe ani anni'yara hajajamenna yeere asse saoommohu dolli ture dolle saoommohu loosi ture loose sao allaali ture allaale saoommo yanna'ya hana kuna yannansa daggewa isi timirte hare woy quraana qadhae umo difushshino isera aarame noommo beetto'ya ballo ofolle hanni Allah biddi assona konne baala biddi assinayihunna oosicho seejjinayihu dishorrineetiwe anna sunuute amaalle dancha qaale coye'neetina xa shorritinay ikkiro isino lede xooqeyo gede hakkaanilla ba'ao ki'ne nubbine ga'nitinayi giirate aana giiralla lexxitinay ikkiina togo assa insa diiwe qoltawo. Rahmat melimpah damainya ku rasakan Ramadan bulan Al-Quran Annicha Ee hiittootiyya ki'nera ooso wole noo'ne wole hajajantaa'ne isilla ammaxiyonso wolootuno hiittooti laeemmo woyte daafuraabbinoyere labbinayi oosicho lossitinayi hige ki'ne loossinayihu assitinayihu insaraatina insa kayi hakkoye ki'ne daafura afa hooggaa wote hige giirama digattaana lowo geya giirantinayiha lawaana wolootu oosono noo'ne hiittooti heeshsho'ne. Beetto'ya ooso kiiro la'niro hammatatena loosse assiteyoori hakkeeshshi geeshshaati. Hawarro sagaletella gamba yitaa cancuulla mine huntaae. Loosinsa keeshshi geeshsha insahu leellaaehu gumu dino. Hatto hakko wona laittonte garaantilla. Hakkuyi gedella ammaxxe nooreeti. Assinayire hoongoye gobbate ooso yannate garaatiro afa hoongoye yannate ooso Maganu seekkeenna kune ati xa tamaarte ninkenni ille fante gobbante tamaarsiisse timirte uyitaano iso ledde Maganu xaano lede Maganu Wo'manka Maganu biddi asso. Ooso qarrissino assinayita hoongoommo beetto'ya. Seejo ki'newi dagguro roortaa insarano ninkera e'oommero ki'nera insara ninkera e'u gede ki'nera insara e'aa gede Maganu asso. Maganu biddi assona. Xa kuni mayira ikkeyohaati lawaa'neyo ki'nera? Xa hige wo'manka mine xa duucha mine marreha ikkiro oosichu annaho dihajajamaho. Annuno oosichoho dancha qaale coyi'ranna lowo geya dimacciishshinayi. Sae sae hee'rirolla ikkiina. Gini kayinni konne qarra mannu lowo geya dibuuxiyo lawaana. Xa ki'ne la'inayi wote oosichu togo ikka dandiinohu mayinniiti yitineeti heddinayihu? Iso oosicho konne hiitto assineenna higawo yitaatanni hasaambeemmona ki'ne hedonni maricho lawe leellanno? Beetto'ya ninke hedo ma anfoommo hige ninke itaare itisi'ne hee'noommo timirte eesi'noommo quraana harino hariyohu umo fushshikki dayinonke. Kayinni mannu assaa gede assine uddisiisi'ne hee'noommo uddano digattiyo konne koye qoolla hirre hee'noommo tamaartannota. Hakkii sa'ne hiitto assineemmo hanni beetto'ya ki'nenkuranni hanni hiitto assineenna woyyitaaro ooso teera. Hige annicha lowo geya giirantinoe gedeeti leellaahuna tenne giirama giddo tenne togo asse ki'ne giiriyori ooso'ne woy qaaqqo'ne calla dikkiyo. Ninke assinoommori ninke giira mancho assiyori mancho galagale daye amadaana konne giiriyohu diqaaqqo'ne callaatina. Umihunni ninke togoori xaadaanke wote togo oosichu hajajama giwaa wote galte hajajama gibbaa wote woxu baraka ba'aa wote saada raga hara gibbaa wote manchu makkeennaatikka yee kaeentinni isonooto caaqqee layira lowo geeshsha hasiissawo hajooti. Ninke manni kayinni tenne hajo diafewo. Oosichu giwiro oosicholla xonawo, galte ishshaa gibburo galtella xonawo, woxuno baraka bae ella yee caaccaawanna hattono babbaxxewore ikkannalla anfayina ani makkeennaatikka togo ikka dandiihu yaannohu shiimaholla. Konne ikkewo daafira hige ninke muslima ikkankenni muslimu isliminnu manchi beetti Magano magansiraa gede calla ikkikkinni heeraa heeshsho baalantaati rosiisaahu. Hattee rosiisawote giddo mine hee'nayi gara rosiisawo, oosicho lossi'nayi gara rosiisawo, galte gashshi'nayi gara rosiisawo, woxe amaxxinayi gara, olluu ledo hee'nayi garanna gobbate gobbaanni noo manni ledo hee'nayi gara wo'mankareeti rosiisaahu. Hattee rosiisa giddo manchu minisira annu minesi ikkaarira xa'mamaancho soqqamaanchu yinoonninte gede yaate. Xa'mamaanchu ikke hee'reenna hakkuyi gashshootisi giddo babbaxxeyo qarri kalaqamaa wote Maganuyiwa hige kaeentinni maaro xa'mirate hasiissawote. Umihunni kuni qarri daa dandaannohu manchoho togoo qarri oosichu hajajama giwaahu, galte ishshaa gibbaahu, woxeho baraku ba'aahu, gatu loosi'neenna fushsha giwe moolaahu umi korkaata ikkaahu manchu Magano waajja hoogate. Ay bayachi ba Magano waajjineemmore Allah biddi afitto ko Allahu akbaru afitto ko afoommo najiilla yoommona koye qaaqqo Allah xaano uunosita egenno lede Maganu ooso. Allah keere asse qaaqqo'ya. Allaha wo'manka biddi assona togoorichi oosichu hajajama giwaa wote galte gibbaa wote babbaxxeyo qarri daanno wote manchu seekke afa noosi. Isi Maganu hajajo huneenna Maganu isi hajajo agara giweyosi gede seekke afate hasiissaasi. Tenne afe kaeentinni oosichu hajajama giwaa wote Maganuyiwa hige kaeentinni maaro xa'mira du'aayye assiranna huuccira hakkiichi sae itaa agaahura oosichisira itisiraarira lalisira itisiraarira manni haqqe karsanteyonso Hiittooti yee kaeentinni buuxiranna qucu'misenooto biddi assira busullete. Magano waajja yineemmo wote techo di mito moyicho waajjinannihu gede anga kayinse ka'neentinni waajjineemmona. Magano waajjate yaa Maganu hajajiyo hajajo loosate, Maganu agurre yiinore agurate. Magano waajja yaa togooti. Magano waajjinannihu hajajiyore loosatenniiti, hooleyorinni xooqatenniiti Magano waajjinannihu. Togoore assa hoongeemmo wote, Maganu hajajiyore loosa hoongeemmo wote, hooleyorinni xooqa hoongeemmo wote, oosichu hajajama giwannanke la'neemmo. Galte hajajama gibbannanke la'neemmo. Woxu baraka hoogannanke la'neemmo. Olliichu giwannanke la'neemmo. Heeshshonke caaccaaweta calla caaccaambaye calla sayinseemmota ikkitannaati la'neemmohuna togoo qarri daannohu umihunni di Magano waajja hoogateetina qaaqquulle calla togoo aggaaxaame togoo hedeweelcho daggaa wote oosicho xonanna shorra macca muccuuranna gananna garafa calla ikkitukkinni balanxe ka'neentinni mama gatteenna eetikka ani Maganu haqqe maa huneennaatikka hajajama giweyo qaaqqu galte'ya togo ikkiteyohu woxi'ya baraka hoogeyohu olliichu giweyo mayiraatikka yee kaeentinni manchu Maganuyiwa higate hasiissayote. Maganu waxa Maganu qolonke. Isi qolonke Allah biddi assonke. Allaha biddi assonke wo'mankana manchu Maganu hajajo wonsha hoogaa wotenna hooleyoriwiichinni xooqa hoogaa wote babbaxxeyo qarri aanasi ikkannaati la'nayihu. Wona ki'ne yitini wote ninke konne albaanni anninkera ani anni'yara hajajame galoommona anni'ya asse yiire asse galoommona xa isi anera assa hooganni no yitinayti coyidhinoyihuna hakku ki'ne anni'nera hajajantinoyihu anni'ne halaale loosayi kaeyo mancho ikkeenna ikkara dandaanno. Halaale looseenna halaale agare halaaluyi qallawe halaale itise lossiyo'ne oosicho ikkitine isira hajajantino. Xa kayinni ki'ne woy Maganoho hajajama hooggineenna oosichi'ne hajajama giwayi noona balaxxine ka'ineentinni di Magano waajjitinayi gedeeti ani seejjeemmo'ne. Hakkiichiino sae xa yannanke garinni ninke hee'noommo yanna giddo mannu woxe afiratella dodaa ikkiina afiri gedensaani woxu kuni mamiichii dayinoho, hiikka massaaeho, ayeeho, hiitto assummoro biifaakka, hiitto assummoro raa yaannokka diyaannona adhi gedeenni xaqqa'mawo ku'uyi haqqeno karsantara dandiitawo kaphineno abbinayi haqaqqaalleno abbinayi wole baddalleno abbinayina gini kayinni techo horonsi'nayi godowaano intayi uddi'nayi angeenna sa'aana ga'a qarraati ikkaahu. Kaphine abbine oosicho itisi'niha ikkiro haqaqqaalle abbine oosicho itisi'niha ikkiro ko'ee baddalle abbine ka'neentinni oosicho itisi'niha uddisiisi'niha angiha ikkiha ikkiro techo leella hoogara dandaannona hakku qaaqquulli ga'a dancha dikka annaanna amate hajajamaaha dikka mooraancho ikka kaphaancho ikka fiixa xonsiisaaha ikka gobba galaaha ikka wonjele loose kaeentinni anna jaddote usursiisaahaati ikkaahu. Hattoo qarri daayikkinni balanxe ka'neentinni hattoo qarri daara albaanni techonni jammarre qaaqquullinkera dancha la'aatisirate dancha itisirate halaale uddisiisirate hoongummoha ikkiro horo gateha ikkiro nafu woyyaata anfe ka'neentinni togo togoo coye seekkine anfummoha ikkiro danchaho balanxe ka'neentinni. Maaye kunnira assinannire beetto'ya hanni hiittilla hasiissawo sakandeemmo ninke salaatanke ge heeshshi gottine hee'noommo ninkewa ba'yota oosonke biddi assi'neemmo ne sharramma hee'noommo oosonke timirte eessi'noommo quraanunnite adha gibbiyo quraanunnite hadhe qara'a gibbiyo qara'atete Maganu biddi assona ninke oosono Maganu qolona koode afittoyya Kadiir. Maa yede afoommo Useeni digete anfoommo Maganulla xaadisirinonke garaati. Ko qaaqqo Maganu Allaha keere assotina. Di tini yaannoti garankolla. Garankollana. Tini ninkera ege galte gara gibbaati saada naxa qalte nooti teosiito gibbaati. Hige ninkera nootella. Ee nootella. Hige ninkewa gatteenna lagattano tini baalanti. Hige tenne anfoommo xa kulinke wote kayinni ninke looso ikkinota anfe hee'noommo. Ee xa ninke oosorano hige Maganu faajenna ille fanonsana. Ee fanonsana. Quraana qaraisiisi'ne ninke oosono. Ee. Tee guruppe yinannita DBUta ninketino oosono mitteenni tasaattaffe ledonsa harunsitaarenna timirtensa adhite ninkera xiqime ikkitaare togo ko qaaqqi gede timirte uyitaankere Maganu assona. Ani mitte daawoni ki'ne ate Useenira. Ee maafiritto. Ee isi wona ati ni ati ninkella yinummotena isi kuni beetti ani alba alba laummote shali ooso lawaane laweennaella yoommona. Ee. Shali ooso tamaartuhu wole hedootina. Ee. Isi timirteno DBUtin iso isi tenne timirte ani isi isi rosi gara kulanke isi timirte hitteetiro massattoyya? Ee timirtesi maao diso isi rosiisaancho hattee giddo isi mitteenniiti hoshshansa baalensaati. Ee. Ee. Massiri xamaawi. Ani tenne kuleemmo'nena wonaate giddo wona coyi'rummote giddo mitte lame lede coyi'reemmoti noona inshallah macciishshitinayeena. Xa anna ki'ne wona xa'mitinitera ani iso itisayi uddisiisayi hayikkisayi noommo rosiisayi noommo daftarrano hiroommo babbaxxeyoreno assoommona isi anera dihajajameona ma assa hasiissaella yitinoena. Xa assa hasiissaati wonano coyi'ne sa'noommona umihunni ninke ninkeneetira nassenkera techo addunyaate hee'neemmo heeshshora ga Allaha alba xaandeemmo barre yine ka'neentinni umihunni Allaha waajja hasiissanno. Allaha waajja wona yinummo gedeeti hajajeyoore loosate agurreenore agurate umihunni tenneeti. Togoo heeshsho heeraa manchi addunyaate aana la'neemmosi wote buxichono lawara dandaanno, mannu woriidihano lawara dandaanno, itaare agaare afi'reyokkiha uddiriyaare afi'reyokkiha lawara dandaanno. Gini kayinni Allaha waajja giddo heeriha ikkiro isi wodanisi dureessa shiima itirono ikkaosi, shiima agirono, shiima uddirirono dancha heeshsho heerannaati la'nayihu Allaha waajja manchi. Hakkiinni gobbaanni noohu haqaqqaale adhaahu fooqeno ganabbairawo makiinuno heeraasi babbaxxiteyo dirijjittano heedhasira dandiitaana. Ninkera teyo aaniido la'neemmo woyte isira woxu noosihanna dureessa lawaankena nassesi kayinni buxichotenna ruukkashshote. Korkaatuno Maganu halaale agareyokki daafira isi nasse fooliishshidhawo gede Maganu irkaata woy ge'ne diaannosi yaate konni manchira. Konne ikkeyo daafira umihunni assa hasiissaanketi Magano waajjate. Seekkunkerono bushshunkerono biiffunkerono suudiweeltunkerono Maganu waajja giddo hee'neenna ikkitoha ikkiro danchate tini lamenti. Konniraati mitto mancho Allaha baxisiha ikkiro Rasul sallallahu alaihi wasallam kulloye garinni mitto mancho Allaha baxisiha ikkiha ikkiro malaikate lallawa Jibriilira kulawo. Jibriil kayinni malaikate lallawa ani ewelicho ewelicho baxoommona atino baxi yaanno Allaha Jibriili. Jibriil kayinni soqqama malaikate woshshe kaentinni Allaha ewelicho ewelichiha baxiyona baxxe yaanno. Hakkii gedensaanni Allaha ardete aana noo manni baalunkura hakkoye mancho baxxawo gede qalbensa giddo hakkuyi manchi baxille fince agura. Hakka wote oosichisino baxaawosi, galtesino baxxaawosi, olluuno baxaawosi, woxisino baraka afirawo, coyi'reno xu'mawo, coyi'reno macciishshamawo, biiffiyo heeshshooti heerawo. Konne baala iddilanya konne kaayyaataamo ikkasi manchu woy dana xu'me dikkeyo, woy worba ikke dikkeyo, woy biifsha ikke dikkeyo, woy baxxeyo woy dancha gariha ikke dikkeyo, Magano waajjeyo daafira callaati kageeshshi iddilanya kageeshshi bayicho afirawo. Allahawano baxama, malaikate hundano baxama, mannu hundano baxama, addunyaate aanano dancha heeshsho heera, ga'a aafirateno jannatul firdoosi araati dandaanno yaate kuni manchi. Konne ikkeyo daafira manchu Magano waajja tenne heeshshorano ka'iichi heeshshorano horo uyitaasi yaate. Konne ikkeyo daafira manchu lowo geeshsha Mancho lowo geeshsha hasiissaa guddayti Magano waajja ikkewo daafira insha Allah Allah waajjinooti yeemmohu. Hakkiichi sae kayinni xa togoo togoo hedeweelcho daggaa wote togoo togoo hedeweelcho oosichu minii fule xooqaawo, coye'nita macciishsha giwawo, annu yiita ishshaa giwawo, amate beettu dihajajantawo, annaa beettu dihajajamawo. Togoo woyte kayinni ninke manni shiima soriyooti. Hatte yannara kuriuu qaaqquulle diafe ikkayi noona, qaaqquulle hakkoye gannikkinni, unfikkinni, xonnikkinni danchu qaali amaalate hasiissawote. Ate di ikkayi no. Xiwamiyo mancho hakimete mine massiniha ikkiro dokteru akkamaa wote mayira xiwamootto yee baqqaalla qawaadaani? Diqawaada. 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 Kuriuuno qaaqquullu xiwante no yaate. Kuu'u xibbu billiitete xibbii xiwamiro kuri hambete xibbii xiwanteho yaate. Hambete xibba xiwante noo qaaqquulle danchu gari akkamatella, danchu gari marfe qasate, danchu qaali xo'ninayi ate'ya yinayi togo ikkitootie, hatto mayira ikkatto, ewelicho'oo huntayina ewelicho'oo ledo hossotine ka'neentinni danchu gari xagicho la'aate sa'ate ikkiina insa xonniha ikkiro, unfiha ikkiro, shorriniha ikkiro leddella xooqqa. Wona mittu manchi mitte lukkicho amada hasiriha ikkiro shorreete amadaahu ittaare badala tugaa ayidellem inde albaanni? Allahu akbar. Badala tuge kaeentinni hattee badala ittanna sunu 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 tuye angasi giddoraati eessiraahu. Hakkuyi gedeeti. Hakkuyi gede assine ka'neentinni qaaqquullu hanqisa hige hanqisawo mini fulote ki'ne mine calla ikkeworicho dikkewo kuni wo'manka mineeti noohuna qaaqquulle gantinikkinni amaallensa danchu gari qaaqquulle. Hakkiichinni sa'ineno qaaqquulleho biiffaa gede assate hagiirsiisate qaaqquulle hagiirsiisa hasiissawo. Babbaxxewori hagiirsiinsayi wote qaaqquulleho hadiyya woy sixoota wone ikkewore abbine uunay, kuni ikko ate'yara yee abbiroommo yine annu qaaqqu anna baxaawo gede. Hakkiichi sa'ne taaga ki'ne ate assite saoottota annikkira assootto danchumma hasaawa hasiissahay. Ani anni'yara togo assoommo, haqqe bocoommosi, togo soqqeenna dode mare togo togo assoommo yee insara taarike hasaawate. Taaga anni'ya annisira assewona yee kaeentinni isino atera danchumma loosahe gede. Hakkiichi sa'ne ka'neentinni qaaqquulle rosoho jawaachishate. Roso agurranna wolu furcho dino'nena yaate. Furcho dino'ne wole roso rossiniha ikkirona rosoho seekkitine jawaattine ka'neentinni qaaqquulle rosoho jawaachishate. Busha hoshsha hossaa ikkiro qaaqquulle seejjate. Hoshsha ba'uro heeshsho ba'aana beetto'ya hoshshakki biifisi, heeshshokki biiffawo gede yee kaeentinni seejjate. Hakkiichi sa'ne qaaqquulleho dancha hedo wonshate, dancha hexxo wo'mitaa gede assate, wodaninsa dancha hexxo wo'maa gede assate. Ati'ya tamaarte ka'e gobba gashshatto, ati'ya tamaarte ka'e doktora ikkatto, ati'ya tamaarte ka'e diine tamaarsiisatto, ati'ya togo ikkite ka'e togo ikkatto yine ka'neentinni hexxote wonsha hasiissawo. Insa ga'a techo tamaartaa wote hakkoye iillachishshayi lophitaa gede assate. Hakkiichi sa'ne assitoha ikkiro mite mite yannara mite mite godo'linayi basenna oso'linayiwa hagiirsiisaawa haa'ne ha'ne ka'neentinni ninsa baxxaa gedenna dancha dancha roso rosiisate wo'naalate qaaqquulle. Hakkiichi sa'neno galteteno dancha qaale coyi'rate. Galtete ledo insa assanno xonama dasiissa. Galtete ledo insa assanno xonamma ikkiro meyaa qaaqqo nooro annu galte xonaata rossayi lophita. Ga'ano ise hiikkitaata ikkitawo? Galtese xontaataata ikkitaahu yaate. Konne ikkewo daafira galtete mereero gibbo heedhuha ikkiro nafu lamunku mereero noo yanna insa nookki yannara coyi'rame tidha hasiissawo ikkiina qaaqquulle mereeroo worre ka'ne ati togoote ati togooho, ati togoote ati togooho yaa dihasiissawo. Qaaqquullu amaxxe lophaa daafira yaate. Konne ikkewo daafiraati Ar-Rasuul sallallahu alaihi wasallam qaaqqimmate hee'neenna rosiinseerinna qaaqqimmate aana hee'neenna kulleerinna kinchu aana xaanfoye borro mittete, lamunkurichira heda guraanaati yinoehu. Kinchu aana xaanfoye borro ba'aakkita ki'ne affinoe. Qaaqqimmate hee'neenna kullayerinna rosiinsayrino qaaqquullu sammura hatto ikke cu'mama cu'mamaa daafira Lowo geeshsha lowo qorowooti assa hasiissahu qaaqquulle lossinanni yannara. Hakkiichi sa'neno qaaqquulle sunqa, danchu su'mi woshsha, ati'ya yaa, amaala, hudirittoe yaa, afi'noe yannara hagiirsiisa, qarrammoe yannara jawaachisha, konne ikko togo ikkinoommo yannaraatina ikkinoommo daafiraatillana togo ikkinummoro afi'neemmona yee kaeentinni qaaqquulle danchu garinni amaala, qaaqquullu dancha doogo amadde lophitawo gede assitawo doogubbaati yaate insha Allah. Akan ku teruskan semangatku itu sepanjang hidupku. Oh Ramadan. Konnirano xaano mitte lede qaagiisseemmote hee'noommohu Ramadaanu agana ikkeyohu ledo Ramadaanu agani manchu beetti muslima ikkeyohu keere loosira aganaati. 12 agani giddo looseo wonjalera maaro xa'mire maaro afira aganaati. Ramadaanu agani konni albaanni Maganu ati giiraho yee keeshshiyosi mancho Ramadaanu giddo danchu gari soome, danchu gari qara'e, zakkare, du'aayye assiriha ikkiro taaga giiraaha ikke keeshshiyoha ati jannatuha ikkootto yee kaeentinni itqu minannaari yee kaeentinni jannatu sertifikeete aannosi aganaati yaate. Ramadaanu agani Ramadaanu agani giddo mitte hashshichono hattino Leelatul Qadri yinayiti geeshshiseno 73 diri geeshshaati ikkaahu. Mittu manchi Leelatul Qadri of qara'ay, zakkaray, du'aayye assiray, soome hose babbaxxiteyo danchumma saddaqay sayisiha ikkiro manchu hakku 73 diro wo'ma quraana qara'ay, soomay, zakkaray, saddaqay babbaxxiteyo danchumma sayisiyo gedeeti amadamaasiyo yaate. Leelatul Qadri uurre galeehu yineemmo ninke gobbara mannu afeehu caate qama'ay, buna gafire du'aayye assiray, sharba assiha ikkikkinni hindiiddiray, wonjalesira maaro xa'miray, Magano'ya agurie yaanni hasiraare xa'miray, jannata xa'miray, giiraawi agarie yaanni quraana qara'ay, zakkaray, saddaqay danchummate sayisiyo manchooti Leelatul Qadri uurriyo yineemmo. Hakkiichi sae kayinni caate qama'ayinna du'aayye afi gede assayinni sharxe woy masfarte wo'miteekki du'aayye assay ofolle Maganono qaagikki ofolle sayisiyohu di Leelatul Qadri ofolleyo manchootina nafsesi kaddamay ofolleyo manchooti yaate. Konne ikkeyo daafira hee'noommo yanna tini du'aayye assirate wussaanya yannaati. Oosichinke siyaanno gede, heeshshonke albiiditi seekkawo gede, konni albaa sayinsoommo wonjalla biiffawo gede du'aayye assirate yanna fano ikkite noota ikkiteyo daafira du'aayye jawaata hasiissaa'ne, oosicho'ne seejja hasiissawo, oosicho'ne quraanaho jawaachisha hasiissawo, salaataho sagadaawo gede jawaachisha hasiissawo. Rasuul sallallahu alaihi wasallam qaaqquulleho 2 diro ikkiha ikkiro quraana hajajjensa, 10 diro ikkiha ikkiro kayinni gannensa mayra sagada gibbinete ka'ineentinni garaffe yino. 3 diro wo'maati uunohu Rasuul sallallahu alaihi wasallam 3 diro wo'ma uuno. 3 diri geeshsha sagadita keeshshatto ikkina mayra sagadawo gittote dihanqat. 3 diri gedensaani kayinni hanqiiti yino, mayra rosawo gede dancha xankara gonne leellisha hasiissaa'neeti yino Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Konne ikkeyo daafira qaaqquullenke illaallisa, sagaditto, soomitto, aye ledo satto, hiikko keeshshitto, mamiicho togo ikkitto yee kaeentinni agaranna allaala annaho halaaftinnasiiti, amateno halaaftinnaseeti. Konne assa hoogiha ikkiro qaaqqu hajora Allah alba xa'ama digatta. Qaaqqu hajora Maganu alba xa'amatenni gatate qaaqquulle danchu garinni lossate hasiissawoti yaate insha Allah. Rahmat melimpah, damainya ku rasakan. Ramadan bulan Al-Quran, mendidik jiwaku menyuburkan iman. Harapkan Xaannichi ani lowore coyi'rummo'ne dibatiseemmona kowiicho uurriseemmona Allah ledo'ne ikkona qaaqquulle'ne seejjate, danchumma coyi'rate, fiiximma sufate kuni isliminnu bahareeti, isliminnu muslima ikkeyo manchi assaa loosooti. Fiiximma sufa, halaale coyi'ra, qaaqquulle halaale coyi'raa gede halaale rosiisa, halaaluy ita, halaaluy la'aatisira, dancha qaalaate coyi'ra, giwama hooga, ufa hooga, shaqqado qaali lossa, Quraana qara'a gede assa salaata hajaja kuri'u muslimootiwi agarraye ikkitootina qaaqquulle'ne togoonni lossidhe yaanni hasaawa'ya uurrisammora hasireemmo insha Allah yitinayati no. Allah baxoe beetto'ya lophiyati lossoe Maganu tenne roore Allah tamaarsiisoe timirtekki Maganu lede suwiso subbiyota Allah assoe. Ee jazakumullahu khairan Allah harakki higakki Allah agarohena xano ate gede baalanka oosichonkeno Allah biddi assohe yineemmohe beetto'ya. Allah baxo'ne ki'nerano oosicho'ne Allah biddi asso wo'munko oosicho alamete nooha Allah oosicho wo'munkoha biddi asso jawano shiimano mayatano labbaahono Allah iso waajjitawo gede Allah shaqqisho doogo baalanta yeemmo'ne. Hakkiichi sae ooso'nera kayinni rosu Sidaamu afiinni sa'ayi nooha rossawo gede kultinayenna hakkiichi sae insano affara hasireemmoti DBU yinayi dirijjite diine rosiissawoti Sidaamu afiinni tenne yannankera shotu garinni harayi qarramikki mannu bashsho daawa assinayi yinanna woraduyi worada tayinsayi qabalete qabale tayinsayi mitto hadiisa macciishshinayihura mayiti ba're waasa bayidhe hadhawo qoonchuyi amaxxite hadhawo tasaaffarre ha'nayi baxxiteyo babbaxxeyo garinni daafurre marre mitto hadiisa macciishshine woy cancu qarriseenna isonni macciishshinikki agurre hingayti keeshshinoyihuna xa kayinni yanna abbiteyo tekinoloje Maganu mannaho wo'mankare qallaalenna shotaricho asse agureenna hakkoye yanna daggeyo yanna abbiteyo uduunnicho horonsiratenni DBU yinayi dirijjite mannaho diine rosiisate qodhite ka'eeti noohu. Tenne afi'nayi baseno ooso'ne affara dandiitaana Feesbuukete peejera DBU Sidaama yine ka'neentinni layike assinayi ikkiro DBUra sa'a sokka oodiyono ikkito tsuufe babbaxxiteyorichi hakka Feesbuukete widoonni hige daara dandaanno. YouTubeteno kayinni DBU Sidaama yine borreessiniha ikkiro Sidaamu afiinni roso afi'ne. Goyigileteno DBU Sidaama yiniha ikkiro Goyigileteno DBU reediyo afi'ne. Hakkiichi sa'neno DBUha softweere woyinim appilikeeshine DBUta dirrisi'ne ka'neentinni sa'a roso hakkaanni qolle harunsa dandiine. Hakkii sa'neno Tiwutereteno DBU Sidaama yiniha ikkiro Sidaamu afii roso afi'raati dandiinannihu. Tenne techo kiisenkera hossaa silke techo anfummore horonsi'ne sayinseemmo mullawa sayinseemmo silkenni tennenni Sidaamu afiinni diine ronso dirrisi'ne ka'neentinni macciishshine macciishsheyokkihura annuwaho macciishshinsho amuwaho macciishshinsho Quraanu tafsiira soqqamaanchu siira fiqe Ramadaanu gara babbaxxeyo babbaxxeyore roso hakkaanni qolle afi'neemmota kawaanni qole qummiiti asseemmohu Allaha soomankeno salaatankeno danchummanke baalanta taqabbalonke yaanni kowiicho uurriseemmo ane widiiditaannowa. Jazakumullahu khairan Allah baxo'ne oosicho'neno Allah biifiso wo'munko Allah biifiso Ramadaanuni Ramadaanano Allah iillishonke soommommano taqabbalonke woneno iillishonke. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Alhamdulillah rabbil alamin. Ayirraddu macciishshaanonke macciishshitinanni keeshshitiniti DBU raadoone qixxaawooti. Techoonke qixxaawo konne jeeffanno. Dagganno lamalara wole lemiina shoolki DBU raadoone qixxaawonni xaandammo geeshsha keerun. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Allah.